tini khai ang belai khe ani kha wa ang belai khe kha nangjaka hingke kapno bo musung kha ang tini tamo hai saisung khagra bo ungjaka ang bagai ang sanja jorao kia saisung no ang mobile bai khai video ma khlai kha hingke tamni himale tini sombar ni sal noita sajora digi o ang bazar thana hini ani nogni borok bai tiar ungui tongmani jorao asomsa biangni borok jani bo phaioi ano kong sungpayu nung usukango kok samani busuk jorati kubui abo do kisa sai khanari hini ano sungpayu hingkai aboni logiwo bo sawo taitami hinai o kok no nung uskang samano uidrop khlagi hini ano sawo hingkai nung khoroksa sungnasi phayu hingkai tamni bagile ang uidrop khlainani o kok no ang bahike utamni bagi uidrop khlainai hini ang bono ma saka hingkai bini logiwo tubui phainai rok tongo tuimudulni khorok noi chrai phayu bong logiwo ang o tuimudulni no simi siniwo khoroksa ka korno sing tai khoroksa hingkai no otul de broma borok khorok noi tubui phayu tai khorok ni no kang sip sinia ko nubu nugya ko hingkai obose ang tauk sanjawo kai tukui musui nogo hamani kija news naigana hini naifru hingkai nu khatam hingkai osuk no asuk jak nugu osuk bai khlaiei utai kaisa len phulni phun gana khlai nugu obose o phun nai nemele ang subrato se tatal kok sap piri jong ang sotyo gothona ang mana khaijagui tongo ang rang sanjagui tongo ani kamno se ang mana khaijagui tongo se ang si tatal sapu aborok obo haike saklai tongo ang si tatal sawo hin usuk je samani abo belaike ang khawo belaike kha pherang koma haingui thangjaka abono khanawe ang wana jaka abono khanawe no tabuk saisung taibaisa ang video live ma khlayo tabuk sanja jorani video live ma khlaija hingkai tai tebo kok tongkho ang khana tungno media person rok je phainai certificate ganang rok phaikai bongni buskango ang interview rinai ang bongni buskango net khaikle jarok tonga nangnai license tonga nangnai kintu public ni thani to ang to interview to rinani kogiable bo sapano bo tabu ano tatal hini piri tongo ang beleke khanang jaka kintu abole saya ang khana tungno media person rok jera media tongnai rok borok phaibinya ni ungtu aning tongo tuikoromo bimrai kamiwo lesu bagan a jaga je media khananai rok khana jotono phaibinya ni ungtu angno tatal hinjago angno kambo muthakjago angno chandabo sanjago jokhom oprad ungkha ang borazano hamjak blei khoroksa ang kok salia hin tongmani tobe tini o news no nugui ang sanani nangkha tobe khana tumungno media person rok license gara rok phaike hangkai khana teibo busakango ang sawi khana dina khanja jorabo usukango dibor jorabo phaifru ani sarai khujagui doglam rokoi tong tui doglam tui video khlai tongo angbo borok usukango waisa horo phaifru yang tike thangai u current gengana wo ang video khlai tongmani borok bike chalugui thangmani borok abo khel khlaia soito ang abo recording khlai toni jak tongo tabuk bo tongo anoro horo borok bike chalugui thangmani hingkai tai busuk ang soijinai tabuk media person rok phaikya hingkai jat khuprusugui sajinai ang saya hin tongmani tagle tai yoglia salanya nangsinai ang da tatal na osuk songda tatal na olen songda tatal usukang waisabo ano ayango hospital kam khlai tongfru ano bike be kasarioi aro mongia kami party office buskango borok pal asuklai tongo athro 19 jona afro ano kam mana khlai rohoru ang tobo kutam saya soijo kai tongo apu udongno salai sura hadangno hine tabuk bo borok ano omo hai khlai tongo tai angle tabukle tai sak soi malia olen ani u tulo nukawo asugui ano salango ang phone khlaimani dara nungtangi yasa gya hine ang number sinia angoi se ang romia osuk dagi rohoro hini bo ano niji cycle ang waja gawo olen de broma aboda tawse anake tatal hin tongo
नुकले नु साबो ताता तुमुंग नो ताताल सामानी तंखादी हिंकाय आनी ओ जगा ओ मोबाइल जे वीडियो टंगमानी जे हरती सामानी आबो पुलिस इनक्वायरिंग अंगनानी अंगथु सावैनो अ कंनो सानजा जरानी आं मोथाका खोना मीडिया पार्सन रक फाइबिnya निंथुआनि ओ जगा